saya sebagai pasien dulu. Saya sebagai pedagang usaha farmasi. Saya sebagai pasien umum. Saya sebagai pasien umum. Terima kasih, selamat menyaksikan. Selamat pagi. Ada yang bisa saya bantu? Ini Mbak, saya Vino Kini. Kamu bisa rekomendasi obat surat di sini? Ini ada Pramigra. Obat ini bisa meredakan sakit gigi. Ini diminumnya berapa kali Mbak? Ini diminumnya 3 kali satu hari. Terus saya mau beli obat buat luka anak saya barusan jatuh. Lukanya berdarah. Iya, berdarah ya. Bentar ya. Nah, dengan ini cara pemakaiannya, lukanya dicuci dulu pakai ini, terus dikeringkan. Setelah itu pakai alkohol, pakai kasa, alkoholnya dikasain, terus ditap-tap itu ke yang lukanya. Mau? Iya, saya beli aja. Nah ini? Iya. Ini persediaannya berapa lama? Kamu cek lagi ya? Berapa? Lebih teliti lagi ya? Dulu ya. Ini juga kadaluarsa. Kamu catat lagi dulu. Ini ada berapa mabok? Waalaikumsalam. Selamat pagi. Pagi. Ada yang bisa bantu? Iya. Ini saya dari Apotek Al-Faza ingin memesan obat. Tolong catat dulu ya Mbak. Obat dextrometorphan 15 mg 1 box, dexamethasone 0,5 mg 1 box. Mbak, untuk surat pemesanannya Mbak bisa bawa langsung ke apotek saja ya. Iya. Sekitar nanti saya akan datang ke apotek ya. Iya. Ditunggu ya Mbak. Terima kasih. Assalamualaikum. Tunggu ya. Assalamualaikum. Oh iya, Waalaikumsalam. Saya mau mengambil surat pesanan. Oh, Mbak dari PKN Sepal yang kemarin saya telepon. Ya. Ini surat pesanannya Bu. Surat pesanan umum sama obat datang kuliah. Ya. Bisa ditunggu sebentar. Oh, Saya iya. mau mengambil surat dulu. Boleh. Mbak bisa diantar kapan ya itu obatnya? Saya usahakan besok ya, Mbak. Jadi sekarang saya pulang dulu. Nah, setelah itu saya mau mengemasi barang-barangnya. Lagi ada diskon ya? Nggak ada, Pak. Kenapa nggak ada diskon? Nggak ada, sekarang nggak ada diskon. Biasanya suka ada diskon gitu. Nggak, lagi nggak ada diskon, maaf ya, Pak. Untuk sistem pembayarannya, kami akan membayar
bayarnya secara cash aja ya? Oh, boleh. Nggak ditunggak untuk sekarang. Boleh. Kalau misalkan ada barang yang rusak atau kadaluarsa boleh diretur kembali? Boleh. Jadi sebelum pas barang datang langsung dicek. Kalau ada barang yang rusak boleh dikembalikan lagi. Oh iya. Terima kasih ya Mbak. Besok saya tunggu ya. Ya. Terima kasih. Tolong ya, dikasih label habiskan. Untuk kopi resepnya udah ada? Soalnya ada pengulangan ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu, ini saya mau minta. Oh, buat yang dexamethasone sama dextrometorphan, Ya, boleh saya cek dulu? boleh. Ini fakturnya. Oh iya. Nanti tanda tangan di sini sama cap apoteknya. Ini juga sama di sini ya. Mbak, ini dexamethasone-nya ini kok rusak ya? Boleh diretur kembali? Oh, boleh, boleh. Itu kan tadi di jalan ada kendala sedikit, jadi agak rusak. Mohon maaf ya. Saya tandain ya yang mau diretur di sini di fakturnya. Bentar ya, saya mau ambil cap dulu. Sama di sini kok tanda tangannya. Nanti saya kembali lagi ya, Mbak. Gak bisa ditunggu dulu Bu, mau bikin retur sebentar. Oh, ya boleh. Ini ya, dextrometorphan-nya ya yang Oh, iya. diretur. Ini surat returnya Mbak. Nanti saya kembali lagi ya. Ya. Terima kasih Mbak. Ya. Cap. Terima kasih. Assalamualaikum. Silakan duduk dulu. Boleh saya jelaskan ajaran pakainya? Ini yang ke-1 ada racikan yang berbentuk kapsul. Ini kan Ibu mengeluhkan batuk keringnya sebelumnya sama gatal-gatal kan Bu? Ini untuk obatnya ya. Diminumnya sehari 3 kali sesudah makan. Respon dari batuk, kalau batuk Ibu kan suka sakit, ini obatnya ya. Nah, untuk yang ketiga ada antibiotiknya. Di resep dokter Ibu disebutkan bahwa batuk Ibu terkena bakteri, jadi dikasih antibiotik. Untuk yang ini harus dihabiskan ya Bu, agar tidak resistensi. Apakah Ibu mengerti resistensi? Jadi kalau Ibu tidak menghabiskan obat ini, nanti obat ini akan kebal, jadi tidak berefek kepada penyakit Ibu. Jadi harus dihabiskan sesuai resep dokter ya. Kalau Ibu sudah minum ini mengeluhkan mulut kering, lalu mengantuk, mual, muntah, Ibu jangan khawatir ya, bahwa itu semua hanya efek dari obat, nggak akan apa-apa, cuma sementara ya. Kalau bisa Ibu kalau sudah minum obat ini jangan mengendarai ya, soalnya ini kan mengakibatkan ngantuk. Ibu sudah mengerti? Apakah ada yang ingin ditanyakan? Baik, kalau Ibu sudah mengerti, saya masukkan dulu ya. Lalu di resep tadi tertulis pengulangan. Jadi kalau obat ini Ibu sudah habis, maka Ibu menebus obat kembali ke apotek terdekat sebanyak 3 kali.